undangan nami sian sektor tu pogu ni alaman on. Baen damang ma jo gondang na opat tusi. Mauliate ma pande nami. Ya, memang kami. Jadi dipasahat hami ma tu hamuna. Habis on siap-siap ma boru, bere nang ibebere panortorang. Ise do pasahaton na? Jadi di do rohangku, ba, harus ma roha. Alai pinasangap ma tu bapa i ma. Jadi bapa, dos ma rohanta bapa? Oke, na uli. Jadi di hamu pande nami. Ya, memang gabe. Asa ro do hami sian luat na dao on. Jadi dua sektor hami muat dison, sektor Kapling dohot sektor Kampung Nanas, Batam Center. Jadi nunga pungu hami dison. Alani pande nami, marmula do tutu, marmula na uli, na binasan Debata di bagasan ngolunta. Alani di hamu pande nami, baen hamu ma jo gondang mula-mula i, laos padomu hamu ma tu gondang somba-somba i. Ya, memang gabe. Mauliate ma pande nami. Asa liat ma tutu parhorasan, liat panggabean. Asa huliathon hami silua nami on di tonga-tonga ni na torop. Alani baen pande nami, baen hamu ma gondang liat-liat i, alai sahali mangaliat ma hita, nung tolu hali ma i. Mauliate. Ya, memang gabe. Mauliate ma pande nami. Liat ma tutu panggabean, liat ma parhorasan di hita saluhutna pomparan ni ompunta Si Raja Oloan i. Alani di hamu pande nami. Di son nangkin on, molo hubege nangkin on, dokkon damang si Bintang nangkin on, pitu batu martindis, sada do sitanda dokdok. Inna, on siampudan do abang on, na mangido on siampudan. Ala berarti nangkin on siampudan, na abang nangkin on kan, on siampudan do. Tontu pos do roha nami. Molo dibereng abang dongan piring-piring nami on agak hurang pas do. Au hama alani pardalan, aha, pardalan nami nangkin on agak do. Jadi songon i di abang nami saluhutna na pungu dison, songon i nang boru nami, amang boru nami, lae nami, iboto nami. Asa gok las ni rohanami na laho manambai piring-piringnami on. Dalannami mangido tu Amanta Debata, asa saluhutna ma tutu hita dipasu-pasu di angka sijamon ni tanganta ganup na marragam i. On pe di hamu pandenami. Gabe, amang, gabe. Asa olop jala ro ma tutu angka dongannami na marholong ni roha songon na manambai siluanami on. Alani baen hamu ma gondang olop-olop i. pande nami. Mauliate ma dohonon nami tu hamu saluhutna. Abang nami, angkang boru nami, iboto nami, lae nami, amangboru nami, namboru nami, sude ma hita na pungu dison, dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna. I ma sidohonon nami tu hamuna di hita na pungu dison. On pe pande nami. Gabe, amang, gabe. Mungkin adong do hususi ni panitia nangkin on. Adong do hususi ni, boha do amang panitia? Adong hususi ni halak on nangkin on. Antong parpudi ma jo i, asa hubaen hami songon na mangembason jo. Ala nangkin on, songon na dao do hita sakampungna, na sinna tabaen ma jo agak songon na tamba keringat on ninna nasida. Baen hamu jo pande nami aha. Pariban dari Jakarta i, songon na tabo. Oke. Ala mua dua dison. Cek. Iya. Hitam manis kulitmu, ku terpesona. Manis manja senyummu, ku tergila-gila. Salahkah aku nona, bila ku jatuh cinta? Pandang pertama saat berjumpa di Danau Toba. Walau ragu melangkah, ku beranikan saja. Ku coba tanya nama, tinggalmu di mana? Kau balas dengan tawa, senyum dan canda. Namaku Nona, pariban dari kota Jakarta. Tak kusangka datangku dulu, bertemu denganmu di sini. Kuharap masih sendiri, ku jadikan belahan hati. Jangan pergi, tetaplah di sini, dengar ku dendangkan lagu ini. Ku harap suatu saat nanti, cinta kita kan bersemi. Dengarkanlah lagu ini, lagu ini. Jangan pergi, tetaplah di sini. Dengarkanlah suara hati, suara hati. Tanda cinta suciku ini. luar biasa nangkin on. Hami na dua sektor on di panortoran nami. Jadi hasaujungan nami ma asa songon dua mandok tinahu mamuel tio na tu panuhatan. Asa baen hamu ma gondang sitio-tio i, laos padao hamu ma tu gondang hasahatan i. Gabe, amang, gabe.